fourrure à point barre, fourrure, une étole traversée, mais à moi, mimi. Als ik dus de onleske wef à la reine uma ben zoé des toc. Ja, ouais. Et des toc. Tok pe gant foulard var ben yebez famille gant plach hag oa o veva e santek hag a zo bet dimezet gant pautrez bro dreger hag pas aet an Auvergne gant e kwef chikoloden hag oa an ol c'hoarzin var e fen pig ne doa ket kwaf bro dreger ha ne chomet a za da zougen ar c'hwef hag en eus laket an tok pe ar foulard ar pen evit bez evit goloi même estra ar pen mais beteg ar bloavechou dekapé vargen e war c'hoaz même eus golet merc'hed gant kwefou e ar bloavechou dekapé vargen c'hoaz mais a goude o bet chomet da za neus ket kal un tammig ar vro vigouden c'hoaz mais neus ket kalz a merc'hed à Pérac, je vais demander en français. Pourquoi le châle était porté si près du sol? Andrea zo neus ket tu ober disavel puis arment a zo ar memezini evit an ol hag en fait Andrea zo ae o un tammig re var gil normalement e ve ferret beza evelse. Mais ae o kwezet un tammig gant normalement ne juste araok ne zaket ar ruzat normalement ne e chom juste un tammig araok mais a l'osten a zo bet var da vez un tammig behor mais ar mouchouer a zo bet atav douget ira wala radrek da vez juste araok a l'heure mais ae o kwezet un tammig mais et autrement en français toujours sur ce costume là je suis étonnée de voir le tablier qui est transparent. Ah oui, ouais. Oui, c'est rare. Ouais. C'est rare, oui. Ouais, c'est la matière, le crêpe. Aîné, ça zoye, hein. Mais à l'ost, à zo du, à drek, les énévesqués golet, à et au rose. Mais bezos urbain, bezosier et Gwen, et Gaël, et Trom, et var ar photoyou, et vez golet, et vez golet dinan, ar mouchouer, ouais, ar plegou. A vichou in laket e barz a lost ye evit bez akuzet dipan a ra d'ar mareze ye ez eus ur bern mechet hag a zimez evelse me hag a zo gwisket dindan gant diliad civil hag a lak en diliad emgounel evit an ilis just un tammig evit ober pour la forme quoi hag André a vez goet kalz e kostez Castel Paul e o deus dindan robou diouz ar c'hiz hag e la kont vargore just ar mouchouer un tavancher ar c'hwef hag pa vez echuet an euret e vez tenet ganti ar mouchouer hag an tavancher hag ne leskont nemet ar c'hwef hag a rob hag a zo diouz ar c'hiz. André vez gret kaz. PC Blavès Da lek mina o c'hant tregont. Mais ur bern mechet hag a za da zimezi nemet gant ar c'hwef hag lost moderne mais ie hag André vez golet pig nin ket gwisket evel ur plach hag a zouge André bepred. Golet vez eus trao un tammig pa la va vite mais golet vez ne ket gread an diliad evit ober André hag a vechou vez golet ar plegou o vont dindan a drek o dipaseal trao evelse mais ur bern a tene goude André puis a vechou da weekend ne oa deja ken a c'hiz bez a gwisket evelse Drextol evit ar merc'hed diawank. Hag evit BHSR da zansal da houde. Ya, puis a blofchou da vigen. E blofchou da vigen e o bet kolet die tout ur pez a zo fleur de cire a traoevelse evit ar plach peguir a c'hiz zo kaout boukejou a Rome a lis braz evelse a neuze ne oa ket tu la kat ken hag ar pe a eteuz a c'hiz kaout bleugnoù guir quoi. Beteg ar blavechou tregont e vez c'hoaz gwelet fleur de cire traoevelse var photoyou a goude evel ednez o kaout boukejou braz barz an daouarn Endal, Miche, diver ben a pot, a bautret, amañ
Gileten ze manche bet quoi. Ja. Ja. Ae ar jetan neus manche bet ken ebet ae deus un an var gore. Ar jetan neus ket a vanchou. Non, un gilet neus ket a vanch Hagen van dramenag ouspen hagemañ evit mont da labourat ez da labourat emose pet amaen doa en dramenag al ouspen pave. Bezuz meur a zraou disavel, tu zo mont da labourat evel se. Tu zo mont da labourat ep ar gileten ep enez, nemet gant an ini en deus manchou, ep ar gouriz, ie dipan ara, ar famil hag en deus roed ar pez a zo dindan, ar paotr a zae da labourat ep gouriz hag ep gileten. Hag a gemere enez zeus tu lakad anean deus an daoudu bezeus a zo double boutonnage hag lavaret eo a bet deomp pa zae da labourat e lake un tu hag a veze louzet hag evit distreiñ d'arger eo aret tremen dre ar bourg hag a veze chanchet tu a raog erru al er bourg evit lake ar kostez hag a oa prop dirak evit tremen ar bourg gant ar kostez prop hag kuzad an ini a oa louz dipan ara bezeus ye lod hag a zae da labourat gant an tok castor, a lod a zae gant berep ep netra, dipan ara, bezeus bezeus ye evit ar mare ou tom mor, evit an an tok plouz, memez ferm, gant ar volouz trodroye, me gre de plouz, bezeus an daou. Me evit al labour eo ne ket restriz an doare d'em viska. Bezeus ur bern doare d'em viska evit labourat. An re a zo an doare a eus pep tra. Neus ket tu lakad un dra ouspen evit mont da labourat a eus pep tra, me lod ne doa ket a vanchou hag a zae ep manch pe gant trao kentor e gouloan, me dipan a ra eus ar paotret. An re zo un tammik memez, an dra bezeus traoù a zo bet pred, me a vechou bezeus un tammig evel eskelioù a c'hwefou, tu zo golet memez tra eus un doare da lakad aneo davon uelor uella, me a vechou va ar memez blo a vechou, lod o deus traoù dija uel, traoù da vazou ez un tammig ie e kenver ar merc'het hag an zougen, un tammig evel ma mo deus c'hoant en ur vont memestra evel ma zeo red dre vraz, me den ur c'hober ar pal a zo dreistol, hag an re a zo lavaret kalz gant an tud koz hag a zo bet gwelet gant niom, non pas ober evel va vamm. Ar pal a dandrai. Non pas bez a gwisket evel, André zo un tammik ar memestra e yo, non pas bez a gwisket evel ar vamm. Hag set super hag eus va a evit ar blo a vechou eo laket an ae 1900, met an doare zed en em viska zo bet douget betek 1950 ugen, pe gwir ur plach hag a zo o regi evel se, neman ket o vont da chanch an doare en em viska, un tammik evel iriou an deiz, ur plach ne ket gwisket evel e vamm, ne ket gwisket evel e ver, bezeus rumat difor, bepred, pigur ar pal a zo, non pas beza evel e vamm, non pas beza evel an amezok. Red ober un dra louspen. Hag ur bern traoù nevez a zo eruet evel se. Pigur ar mec'het a oa o klask ober un tammig disavel, un tammig muior, un tammig traoù braouor, me dreistol disavel. Ouais. C'est joli, ça ressemble à un jabot. Ouais, début de siècle quoi, c'est les jabots. Après, dans les années 70, là, c'était... Ouais, ouais, ou les lavalières, les trucs comme ça. Ouais. Mais oui, traiara, mais ar pa a zo agar bezeus pe jabo evel se pe ae gams hag a zo staliet evit ober un tammig jabo en a-raok. Mais euliet eo bet gant ar merc'het ar peus a oa diouz ar c'hiz, met en ur lakad an ae var o diliad dei, puis an ae a zo diliad peizantet, quoi, ne ket... Memez ma zin brao kenan evit lot zo, chom ar bezeus bourg neus ket kalz a fotoù travese, mais bezeus c'hwef al e landivicho
c'hwef hag a zo war paperoù e an vet coiffe de ville. Hag a zo un tammig evel coiffe lanterne gant ur bonnet bihan a daou lasou dindan etre ini Castelpaol hag ini lanterne. Mais ne ket bet kavet c'hoaz gant eom kalz a roudou eus ar c'hwef-se. Ur photo laissé passer deus ar brezel pevarzek. Et l'air mazé au skrivet porte la coiffe de ville var gore, mais ne ket bet kavet ur bern traoù var ar c'hwef-se. Ar penans peus graet evit kavet tout an traoù-se hag